lutho, ndazi uThixo neBhayibhile yami nomsebenzi nendlu yami necawe ndihlale buphele ubomi bami kanjalo. Wathi ngokuThixo ndizakwenzela isiphithiphithi kulo mtshato wakho, kuphithizele uyozibona noqwanda uyeke uyongena phaa esitratweni uyokubetheka phaa esitratweni. And but ke luckily ndafika esitratweni mna sandamkela sandamkela yayindim lubamba igazi ngiqonda Thixo kodwa zintoni endifaka kuzo sistrato santonisi. Xesha ke endandiyongena phana kwesa strato nooWandi oTracy laa family yakwamgoduka ooLoretta Granny phana aboFaith phana Mkhize abo Odwa Funzo aboVuvu Vuyokazi Mtsatse abantu bam bokuqala endangena nabo esitratweni. Ndandise-uncomfortable ke ngoko ndinga-understandi yonke le nto yesi strato. Ndithe kuni namhlanje ndithe qwa streetwise akho nto ndingayaziyo, but ngelaa xesha ndandisazi inkonzo qha ndaphantse ndalimala endleleni. Andithi ibani njengam mhlawumbi azizondilungela izinto qha ndifuna ukunizama ukunibonisa into yoba sanucinga fana bemjayiveni kuhlela amageza phana kuhlela abantu